Msye, madanm, bonswar, byenveni pour swiv nou nouvo progranm Lopinyon, kot SBC i donn laparol dimoun lo bann diferan size nou laktyalite. Pour tanto, nou pou annan trwa size, parey labitid. E premye size i lo desizyon gouvernman pour aret bann progranm FA4JR avek URS. Dezyenm, i pou konsern laliberte lekspresyon. E trwazyenm, i pou lo desizyon lapolis pour donn lamann legliz. E pour tanto, nou annan trwa envite. E sa i Msye Krisnan Louise. Bonswar, Krisnan. Bonswar, Arsène. Nou annan Msye Paul Chao. Bonswar, Msye Chao. Bonswar. Ek Msye Robert Ernesta. Bonswar. Bonswar. Donk, nou premye size tanto i konsern desizyon gouvernman pour aret donn bann led tel ki FA4JR, URS pour fer saving. Avek relans nou lendistri tourizm, eski ti'n ler pour arete ou nou bezwen ankor ed serten biznes, Krisnan? OK, bon, dabor, nou bezwen, ler nou pe tret sa size FA4JR, mon krwar i pa en nouvo size. Nou'n ganny diskite par minis, par bann ekonomis e tou bann lezot dimoun. Mwan, mon panse, dan mon lopinyon pour mwan, ki FA4JR ti'n ganny kree akoz en COVID-19. So, si ti napa COVID-19, ti pou napa FA4JR. Me kestyon ki mon demande, eski COVID in ale? COVID i ankor la, me FA4JR in ale. So, menm avan ki nou fini deal ek COVID, nou'n fini deal ek FA4JR. So, dan mon lopinyon, mon krwar i pa ti'n devret aret la deswit, toudswit. Msye Chao? Anfen, mon kapab konpran dilenm gouvernman, nouvo gouvernman konpare ek previous. Ler COVID i konmanse, mannyer mon ti tann Prezidan Faure pe koze, tou dimoun ti krwar sa COVID pou fini dan 2, 3 mwan. So larzan ki ti ed bann dimoun ki ti pou perdi job tanporerman, nou ti fini war pour dir, OK, nou kapab depans sa larzan, me selman apre pou fini. Be apre nou realize pour dir COVID pe ale, pa zis sa. Eleksyon i vin ladan, politik osi antre ladan. So, e tou le de parti ti dakor pour depans tou sa larzan pour rezon eleksyon, personn pa'n opoz pour dir, me selman suddenly la, avek tou sa letan ki'n pase, mon krwar i annan, nou kapab konpran kote dimoun pe ganny afekte avek sa ki'n arive. Konmsi pa ti'n devret zis tir sa san fer en letid pour war ki enplikasyon pou annan. Parski dimoun ganny en serten depandans lo la, petet in give up lezot oportinite, akoz ti pe ganny sa. La, par egzanp, i al rod sa lot oportinite, war. Mon krwar dan sa konteks, son desizyon i en pti pe, anfen. Avan ki ou al lo Msye Ernesta, mon pa pe get li konman en loportinite FA4JR. Mon pe met li konman en bezwen ki ti egziste a sa moman. Akoz fondasyon en keksoz i bezwen ganny fer lo en striktir baze lo sirkonstans. Sirkonstans FA4JR ti akoz COVID. E si ou pou koz lo sa bout politik, nouvo gouvernman in tir konpletman FA4JR. Me COVID, ou ti kapab annan perspeksyon ki mon ti krwar i pou ale, me i vin pli pir. Savedir ou lespri, sa thinking ki'n mal ganny gete. Non, me ler mon pe dir mon ti krwar i pe ale, kantite larzan ki ti pou depanse ti pou limite. Selman la, ler in pran tou sa letan, larzan, par egzanp, larzan ki'n vin problenm. Mon pa krwar politisyen ki'n deside pour koup FA4JR i anvi fer li akoz zot anvi fer li. Mon krwar zot pe balans nesesite pei avek kot pou ganny larzan. OK. E Msye Ernesta? Mwan, mon krwar FA4JR ti pou ale. I pou bezwen ale, tou fason. Mwan, mon krwar problenm in konmans from initiation, depi le moman i ti vin an mas, sa mon krwar ti an avril lannen pase. Mon eksplike. Nou tou nou ti war sa letan pour dir lekonomi dan problenm, napa larzan, pe napa travay. Prezan kestyon i, napa larzan, napa travay. Eski ou kree scheme ki pou pey dimoun pour asize? Ki'n arive ek FA4JR? Olye kree dan dimoun sa konsyans pour dir keksoz pa byen, keksoz is going from bad to worse, nou'n donn dimoun en konfor, en fo konfor. E anfet, FA4JR in fer dimoun fer plis larzan. Si ou ti al travay, ou ti bezwen pey bis. Ou pa travay, ou pa pey bis, ou ganny full lapey, so endividyelman ou pe fer larzan, annan konpannyen, annan kantite lenstitisyon osi in fer larzan. So nou'n kree sa fo persepsyon pour dir nou pou santi nou alez. Be napa larzan, larzan i limite. At some point in time, ti pou bezwen arete. Si dan son konsepsyon, nou ti pran en lapros pli targete, petet dimoun ti a'n konmans pran konsyans pour dir, e lavi pe dir, e letan ti a'n koupe, ti a vin ek mwens konman en sok. So, tou fason, mon lopinyon i, ti pou bezwen koupe, tou fason. At some point in time, bezwen arete. Malgre, obviously, bezwen pran aksyon pour mitigate en pe lefe bann ki pa pe resevwar income. Wi. Me nou aret li en sel kou, nou pa pran kont petet ki annan bann pti biznes pa ankor konmans fonksyonnen, pa ankor marse, zis nou koup li en sel kou. Ya, si ou napa swa, ou bezwen koupe. Non, non, la. I mean, dimoun ou kapab dir, nou bezwen ed ou, nou bezwen siport ou, nou bezwen isi laba. Be pli ou fer sa, pli pei i al dan det, ou sezi, so, otomatikman, i en desizyon politik. Selman nou pa oubliye, i annan osi lasistans sosyal, si dimoun i annan vreman problenm, i al laba. I ankor. Msye Kistnen, letan FA4JR in konmans met an plas, i ti annan en striktir, ti annan en mekanizm. E finalman, an kour de rout, ou a krwar i annan lenterferans politik a drwat, a gos, ki finalman... Akoz eleksyon. Zisteman, akoz eleksyon, tou dimoun in gannyen, i annan petet en persepsyon labi, petet. Konpran mwan byen. Ou pa pou zanmen fer en lakaz si ou pa anvi reste ladan, ouswa si ou pa pe mazin sa lakaz konman en biznes. Ou bezwen shelter pour viv, ouswa ou bezwen sa shelter pour fer en biznes. FA4JR, sa gouvernman ki ti la, in la pour 40 e kek lannen li. So son bidze ti roul normal toulezan li. I pa ti bezwen fer okenn gran, gran isi, aranze laba pour dir ki mannyer mon pep i dan problenm la. Ti napa ni lager Sesel. Letan sa ansyen gouvernman ki ti la ti kree sa, e mon rapel letan ansyen Prezidan Faure ti mont lo televizyon ti anonse, sa ti nouvo pour li. E li dan son lespri ti mazin ki mon kapab ed tou dimoun. Lekel ki'n vin voras, lekel ki'n eksite, lekel ki'n fer politik, sa nou pe koz lo detay. Me sa ki pwen ki Rasen pe demande, se ki lekel ki ankor pe soufer par lefe ki nouvo gouvernman in lav son lanmen. Ler i ti dan lopozisyon, sa gouvernman ki la ti kriy for lo la, ti koze dan Lasanble, ti dir tou sa ki zot anvi. Me konman i vini, dir, get sa, pour fer fini, mon pe koup FA4JR, no more talking about it. Kestyon ki reste la, touris pe antre, ki kantite touris ki pe antre, kote zot pe ale, sa bann letablisman, sa bann dimoun, e demen, si zanmen COVID i annan en nouvo surge, en nouvo varyan ki vini kot nou bezwen lockdown, ou pou reentrodwir FA4JR? Mwan ki mon ti pe dir, se ki, wi, ou'n koupe. Wi, i annan nesesite pour rezon isi laba. Me oli ou nouvo scheme ki ou'n aporte? Ou pou dir mwan al kot sosyal, ou dir mwan URS in fini, sa madanm li ki ti travay lotel konman en asistan cook ouswa konman en chef, konman en lot li. Fasil al rod en lot louvraz li. Be ou ti annan sa restoran, ou ki ou pou al fer, ou prezan ou pou al balye dan zarden kot en lot lotel? Ou konpran mwan? So nou pa oule nou frame biznes. Nou oule ki gouvernman i ofer en alternativ pour bann ki vreman, vreman pe soufer. Annou aret donn leskiz gouvernman. Dakor. Annou gete ki mannyer nou pou ed nou pep. Dakor. Mon lopinyon i koumsa. Msye Thiaw, eski i annan enterferans politik? Finalman, kot tou dimoun. Pa enterferans, konman, pa kestyon enterferans dan konteks lekel ki pou ganny larzan. Lenterferans dan konteks zistifye donn sa larzan, menm si sitiasyon pa, e aplikasyon sa osi aparaman ti annan en problenm, parski larzan ti donnen bann employers pour gard zot bann employees, me zot in ganny benefis. Mwan, mon konn dimoun ki'n ganny benefis, mon pa pou dir la an piblik, ki mon pa krwar i dezerve, si zot ti konpran ki mannyer sitiasyon ti ete, son biznes, pa ti bezwen ganny sa larzan li. Selman si ti annan dimoun ki ti pe anploye, sa dimoun ti kapab ganny sa benefis. Be nou pa'n fer laranzman pour ed sa dimoun ki ti pe anploye, ki nepli annan sa job, e prezan son reveni napa. Se li ki devret ganny lasistans. Msye Ernesta, sa bann dimoun ki ti zer sa fon FA4JR, se ti bann teknisyen. Eski zot in ganny enfliyanse finalman, akoz zot ki'n set bann limit e finalman, at the end, ou'n vwar tou dimoun in ganny led? Me mwan, se sa ki bafwe mwan. Prezidan Faure ti vini, ti dir i pou garanti saler tou travayer. Yeah. So, si in dir pou garanti saler tou travayer, oli lenfliyans? Tou travayer i ganny garanti son saler. Prezan, ki bann anplwaye, travayer, ki rol zot in zwe pour zot maksimiz profi dan sa prononsman Prezidan Faure? Sa en lot zafer. Me se en desizyon politik, nou garanti lapey tou travayer. So, tou teknisyen, teknisyen napa swa, garanti lapey tou travayer. Prezan, sa ki ti pou al dan detay pour gete, eski sa enn vre pa travay, sa enn eski vre pa pe travay. Sa en lot zafer. Me selman, volonte politik in ganny fer. Garanti lapey tou travayer. E ladan, dimoun in benefisye. Ouswa dimoun in servi mwayen ki pa etik pour anrisi zot, in arive. E dan sa pwen ki pe dir la, mon tonm dakor avek li. Akoz se sa ki mon'n dir lo komansman. The initial rezon pour FA4JR, sete nou tou nou pa ti konnen ki pe al arive. COVID pe ale, COVID pa pe ale. Alor, si ti dir garanti tou travayer, e apre teknisyen in monte, in dir, "Tyonbo, Prezidan, be mon krwar nou pou bezwen gete lekel travayer ki pe ganny afekte." Be letan sa bann teknisyen kote zot, zot in al mal, ou pa kapab blanm tou dimoun prezan. E prezan sa i pa en rezon, i pa en rezon osi pour nou koup li konpletman zis akoz sa bann kalite largiman ki nou pe anmennen, ki pour mwan i vreman pa fer sans, akoz ou koup FA4JR. Be striktir gouvernman, Lasanble Nasyonal, Zidisyer, tou larestan, ler zot la, napa nanryen ki'n ganny afekte ek okenn COVID la. So, nou, nou pe koz sekter prive strikteman, akoz sekter piblik pa'n ganny afekte ladan. So, mon toultan asize, tan mon pe ekout zot, nou dir fodre nou aprann balanse dan sa pei. Annou arete dir koumsa, ti bezwen akoz nou napa larzan. En pti moman la, ta larzan in antre, kot in gannyen? Be selman lekel ki pe fer antre sa bann larzan, lekel ki pe gannyen? So, nou bezwen reste lo sa balans, donn en lopinyon ki varye. Me selman desizyon pour koup FA4JR, i pa desizyon pour koup sa dimoun. Desizyon pran pour sey fer mannyer prezerv larzan ki gouvernman i annan, parski larzan pe al vit. Stabiliz lekonomi. Lekonomi. Sa ki ti fer. Malerezman, dan konteks sa dimoun ki'n perdi sa FA4JR, ki ti pe depan lo la, son modest living, i napa bokou, li in vin en viktim sa sitiasyon li. Parski la, li ki'n perdi, as opposed ki bann lezot dimoun, son anplwayer pa'n perdi, parski son anplwayer i annan, i ase well off. E si nou ti get li dan sa konteks, nou ti a kapab konpran pour dir, petet nou a koup kantite ki nou pe donnen. Wi. Sorry, zis mon kapab demann en pti kestyon, Tampol, ou senserman krwar pour dir FA4JR in ganny koupe dan son totalite akoz i pou protez lenvestisman pei, oli laprev ki ou pe dir? Non, pa lenvestisman, protez larzan, prezerv larzan, napa larzan. Non, oli, ki larzan ki ou pe koz lo la? Larzan gouvernman. Larzan ki sa malere, sa bann dimoun. Non, larzan ki gouvernman i anmase, i resevwar. Bidze lannen 2000, bidze 2000, depans gouvernman 2020, i 2 bilyon par lao reveni ki zot gannyen. Wi. Labank Santral in siporte sa. Me Labank Santral i dir, mon pa kapab kontinyen siporte parski pou vin en problenm ekonomik. Se sa. So, prezan sa gouvernman in deside, i dir, annou gete ki mannyer nou pou kapab save en pe larzan pour nou kapab balans bidze. Wi. Me selman malerezman, mon krwar, in pick on the wrong keksoz, personnelman, mon krwar. Non, non. En lot ankor scheme ki'n ganny aboli, se URS. Eski URS, finalman, se pa son lenplimantasyon ki'n vin en problenm? Akoz URS, ou'n ganny bann dimoun ki'n ganny mete lo sa scheme, se pour aprann, se pour ganny train. Pa pour reste la pandan 5 an, 10 an lo sa scheme. Eski se, Msye Ernesta, eski se en problenm lenplimantasyon? E lenplimantasyon apre swivi. E se parey problenm FA4JR osi. An Avril lannen pase, letan FA4JR ti lanse, zot ti dir zot pa konnen ki kantite letan COVID pou ale. Me tou lendikasyon sa letan, e tou dimoun ti konnen pour dir COVID pa pou fini konmela. Sa ki zot pe monte pe dir, a, nou ti krwar COVID pou al dan 4 mwan. Me sa i montre ki kantite lenbesil, dimoun ti lenbesil. Pour kapab war pour dir COVID ti pou, personn pa konnen kan i pou fini. Eski ozordi nou pa pou zanmen konnen? Sa lenformasyon ti available lannen pase. Ou konpran? Nou, mon pa konnen mannyer nou'n les nou anbet nou lekor. Non, personn. Sa, napa okenn expert ki ti konnen. ki kantite letan sa COVID ti pou ete. Yeah, that's a fact. Sa menm mon pe dir ou. Parski i en viris ki kapab ale, apre i vini, kapab ale. Yes, yes. So, nou'n mal plan pou krwar pour dir pou fini dan 3, 4 mwan. So, you are Lemonn antye in mal plan, en? Non, non. Personn pa ti konpran, wi. Wi, me se en move desizyon. Wi. Me malgre tou keksoz ti devan nou pour nou pran the right decision. Prezan, mon tourn lo URS ki ou'n demann mwan. Letan pei pe roul byen, lekonomi swadizan healthy, napa sa checks and balances ki normalman i devret annan. Napa swivi. Nou'n lapse lo swivi. Ozordi, akoz en kantite keksoz pe vin okler. Akoz lekonomi shrink, larzan, prezan tou dimoun i pran konsyans pour dir nou annan en problenm. E COVID osi in ede ouver lizye dimoun, nou annan en kantite issue. Ou konpran? So, i montre ou how complacent gouvernman was complacent in terms of URS. Mannyer dimoun i kapab lo URS pour 5 an, an montan? So, napa swivi, dimoun in zis les ale. So, lefe ki kof larzan, sitiasyon ekonomik pei pe vin pli pir, dimoun i pran konsyans pour dir, be sa enn osi nou bezwen gete. E nou pa ti pe swiv. Ou konpran? Tou keksoz i mete, i black and white, i parfe, se la kantite keksoz i koumsa. Me pa zis, napa swivi, napa sort of lenplimantasyon, napa proper management of sa proze. That is the problem. Selman mon le fer zis de pwen lo sa ki ou'n dir. Enn, lo sa issue URS. Mwan, mon rapel, ler sa zafer similar to URS ti konmanse, unemployment relief scheme. Mon ti dan en biznes lasirans, an menm tan mon ti antre dan biznes offshore. Labour, en dimoun kot Labour i pase dir mwan si mon pa le pran en zenn fiy ki fek fini NYS pour vin travay pour 6 mwan. Nou, nou a donn ou 1000 roupi, ou a donn li, non, donn li 1000 roupi, selman nou, nou a donn ou lanmwatye. Mon dir, oke, nou pran li anmennen. Sa zenn fiy i vini, basically pa konn nanryen dan biznes ki nou pe fer, parski i fek sorti lekol. Selman, dousman, dousman, nou'n war son potansyel. Mon war pour dir ti en fiy ki son lentelizans ti sitan. I aprann keksoz, ou donn li en keksoz koumsa, i konpran. Prezan, kan ou trouv en ler, nou ti'n kit biznes deryer ek li, nou ti al Langleter pour en mwan. As long ki nou internet, tou keksoz ti mars byen. Prezan, toultan, mwan, mon dir sa URS, menm si nou krwar pour dir pe gat larzan, i en bon keksoz pour donn dimoun en loportinite tou. Se konmsi antre dan en lot, se mwan pour pa fer li pour 5 an. Konmsi dir, pa pour donn li en job, me ou donn li en loportinite pour li ganny sa, en serten training. Se mwan bezwen monitor ek sa bann dimoun ki fer sa bann, ki annan louvraz pour donnen, pa zis pran sa piti, pran met la, ou konpran mon le dir, wi. E lot kestyon, nou sistenm ekonomik ki'n met nou dan problenm. Si i annan en pei ozordi ki napa okenn problenm, menm si tou biznes i arete, i kapab tenir son pei marse pour en bon pe letan, se Singapour. Akoz Singapour, ler i ti konmanse, an 65, Lee Kuan Yew ti fer en prensip, i dir fodre toultan nou annan en surplus lo nou bidze. E si nou annan larzan an plis, nou pa depans li lannen prosenn, nou kontinyen depans parey, me nou anmas sa, nou met dan en rezerv. Prezan, ozordi Singapour i annan pli gro rezerv ki tou lezot pei, akoz i fer. Savedir i kapab tenir son lekor, konmsi depans larzan pour tenir son pei pandan en bon pe letan. Nou zanmen nou'n fer sa, nou. Nou'n depanse anmezir ki reveni. Ler IMF i kit, i antre, reveni gouvernman ti pa ni menm en bilyon. E anmezir ki letan in pase, touris in vini, biznes in devlope, reveni in ogmante, in ogmante, in ogmante, 3 bilyon. Me selman nou osi nou konmans kontinyen depanse, nou depanse, nou depanse, nou depanse 4 milyon. Prezan ler sa problenm in arive la, nou napa nanryen pour nou fall back on, wa? En lot ankor ki'n kre serten polemik, se sa fon dedicated fund, semenn pase. E Msye Christian Louise, eski ti en problenm kominikasyon, Minister Ledikasyon pa'n ase enform paran, pa'n ase enform lekol, ki mannyer pou pase? Non, konmsi, sorry, zis pour mwan broaden en pti pe keksoz. Ki URS, ki dedicated fund, ki sa progranm ki ou pe dir, WEP, ti apel Work Experience Program. ki nou pe dir nenport ki progranm ki egziste, i en striktir. Problenm i se ki ozordi nou pe war diferan keksoz baze lo diferan konsep. Pa bliye, sa gouvernman ki o pouvwar ozordi ti dan lopozisyon avan li. E toultan, ler ou dan politik, i annan en lager konmkwa pour dir ou pe met bann striktir ki politize, ki pou favoriz vot pour ou, ki pou favoriz vot pour laba. Me i annan keksoz ki zonm, en ler nou bliye pour nou pran kont. Pour dir nou pe deal avek human beings ki bezwen manze pour met lo son lasyet. Ki lo WEP, ki lo URS, ki dan My First Job, ki en profesyonnel, ki en nenport ki, sa boug son bi prensipal se met manze lo son latab pour son fanmir. Now, letan ou pe enterfer ek diferan progranm baze lo konsep, en, parey ou pou dir dedicated fund, ou pou dir mon pou koup sa 0.5 ki zot gannyen konman CRS, mannyer? Sa tax ki ti donnen, prezan nou ava apel li en mandyan tax, konmsi ou bezwen vin mandyan, mannyer apele sa? CSR. CSR ki ozordi zot in sanze, i annan en status ki minis in donn li, ki ou bezwen vin mandyan konmsi. Be, Arsène, pour reponn ou kestyon, senpleman se ki politisyen, pa ler zot fer bann desizyon ki vreman irasyonnel. Mon a dir ou, ou dir pour dir ou'n war dimoun lo URS ki annan 10 an. Donn mwan en sif ki kantite dimoun ki annan 10 an lo URS. Si 5, si 50, e apre ou tande pour dir lo URS la, lot zour mon ti pe gete, i annan 27 pti dimoun ki ti asistan, ki zot in vin assistant teachers. Now, annou get en kou si sa bann keksoz i byen. In regards to dedicated fund, dedicated fund, ou pa touse sa. Ou pa zwe avek, nou pa vin dir pour dir nou annan issue, si ou bezwen dedicated fund, ou pou bezwen al isi. Sa paran in fini dir ou. Avan COVID, mon ti lo dedicated fund. COVID in fini, in fer mon lavi pli pir, ki ler mon pou kapab sorti lo la? So, i zis ou pe fer plis paperwork, ou pe donn sa paran plis latet fer mal pour li al fer isi. Mwan ki mon dir pour fer fini sa bann zafer la. Ler ou dan gouvernman, gouvernman se ou'n ganny elekte par lepep dimoun. E nou, nou laspirasyon se fer sir nou ganny manze lo nou latab, nou biznes i run, nou zanfan i al lekol, nou lasante i oke. So, annou pa servi sa bann progranm konmsi pour nou dir i ti politik, i pa ti politik, pour nou ganny bann rezon pour nou kapab zwe avek. Msye Ernesta, en mank kominikasyon, Dedicated fund, mwan, mon annan en lot lopinyon lo dedicated fund. Mon war li, dedicated fund i la. Mon napa dout i la, gouvernman. Petet i annan en problenm prosedir, ouswa annan en problenm, sort of. Me ler ou dir dedicated fund, i dedicated zis pour sa zafer lekol. Wi, wi. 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 Petet i annan, i pe pran tro bokou letan pour zot reaziste nouvo fason fer ki avan. Me selman mwan, mon annan en lot eleman ki mon, letan mon asize, mon analiz sa zafer dedicated fund la. Mon pe realize pour dir, be, konmsi nou pe pran tro bokou, nou lour, nou pe zet lo gouvernman. Nenport gouvernman. Pou toultan annan dan pei en group dimoun ki pou annan mwens. Pou toultan annan. Par kont, lorganizasyon sosyal pei osi, i bezwen operate dan en fason kot sitwayen siport kanmarad. Mwan, mon sorti dan en fanmir, mwan. Si mwan ek mon madanm, nou annan de zanfan, e de zour dan semenn, nou pa kapab donn zot goute pour al lekol. Be mon annan frer, mon annan ser, mon annan fanmir, kot mon devret tap laport pour ed mon fanmir soutenir mon de zanfan pour al lekol. Sa osi, i enportan dan sosyete. Kot mon war keksoz en pe tris konmela, se konman en dimoun i ganny en pti douler, i war gouvernman. Konmsi zot, nou tant pour bliy nou responsabilite sosyal. Non, non, la mon pa pou dakor avek ou la. Nou annan en responsabilite sosyal. Mon pa pe tir fardo lo gouvernman, mwan. Mon pe dir, nou osi, nou annan en responsabilite sosyal. Bon, mon kestyon, avan ki nou fini la, se, eski dimoun i konpran ki nou dan en nouvo gouvernman, ki annan mwens lenterferans gouvernman? E sa apre ki nou pandan 43 an ki nou'n ganny asiste, sa mindset dimoun la. E eski dimoun i konpran sa, Msye Christian Louise? Eski dimoun i konmans konpran ki nou devret al en mindset, en sanzman mindset la? Wasen, dimoun in konpran. Pour reponn ou kestyon direk, wi, dimoun in konpran. Dakor. Me ki fason ki zot in konpran, sa i endividyel lo sak endividi. Mwan, mon pa pou kapab koze pour dir ou ki kantite ki Msye Paul in konpran, ki kantite ki Msye Ernesta in konpran, akoz nou tou nou annan nou level of understanding. Me pwen ki nou bezwen tire, se ki ou gouvernman ou la pour anmas tou sa fardo akoz nou'n elekte ou la, ou asize laba, ou ganny peye tou le mwan pour fer louvraz pour sa pep. Now, ki mon pe esey dir ou, se ki malgre ki nou, nou'n konpran, eski li gouvernman in konpran pour dir, wi, mon en nouvo gouvernman, me mon pep i nouvo, mon pep nouvo, thinking i nouvo, akoz pa bliye, ler nou pe koz lo politik, ler ou fer ou campaign pour ou ganny pouvwar, ouswa ler ou ganny ou campaign pour vin en politisyen, pour al dan Lasanble Nasyonal pour al fer bann keksoz, ki platform ou servi? I lekontrer ek sa ki Msye Ernesta pe dir. Mon pou ed ou, mon pou fer sa, napa ki mon pa pou fer pour ou la. Apre demen letan mon vini, ou dir mon pa bezwen depan lo ou. Be ou'n misconcept la. Me selman sa i en sikolozi. Me non, nou pa vin servi sikolozi lo bann imen. Le mot de la fin, si mon kapab dir, lo sa size, Msye Chao. Dimoun ordiner, si ou kondisyonn li en fason viv, kan sanz gouvernman, be i ekspekte sa fason viv. Parski mon asir ou, si tou sa bann politisyen ti dir ek tou dimoun, sorry, ou pa pou ganny sa bann zafer, ler mwan mon ganny, si mwan mon vin dan gouvernman, personn pa ti pou ganny vote. Me selman. Ou pe kapab anbet pep osi. Non, non, pa en kestyon anbet pep. Se ki lepep, bann dimoun in vin kondisyonnen pour ganny serten keksoz. Selman mon konpran pour dir gouvernman pa en trou san fon. Sirtou avek sa dernyen COVID, ler COVID in vini, larzan in depanse, 2 bilyon depanse, ki nou ti napa pour depanse, me selman dimoun in ganny labitid konmkwa i kapab gannyen toultan, war. Selman mon krwar i bezwen en ledikasyon pour fer konpran, pour dir, par egzanp, lekol. Si nou fer li en fason kot paran, tou lekol i ganny dir fodre zot lib pour pran nenport zanfan, ek selman ou donn priyorite bann dimoun dan ou distrik. Selman apre, sa paran i ganny en voucher pour sa valer gouvernman in soz, in vote pour ou depanse. Ou bezwen fer sir pour dir dan sa voucher i annan sa larzan, parski ou pa kapab fer nanryen avek, swa ou pey ou lekol, oubyen sa larzan i reste lanmenm. Wi, wi. Me mon krwar sa kapab fer en kantite pli bon rasyonalite desizyon, mon krwar. Si nou annan sa fason fer ki pe fer sa bann problenm. Ok, aprezan nou bouz lo nou dezyenm size ki konsern freedom of expression isi ek osi travay bann zournalis. E eski bann zournalis, zot pe zwe sa rol dan sa lepok kot nou ete pour donn tou dimoun sans pour eksprim zot, oubyen se zis en serten dimoun ki nou pe tande? Msye Ernesta, ou ki annan zournal, ou osi ou ti annan zournal. Eski nou donn menm dimoun menm sans koze, ou nou ouver li pour tou dimoun? Mon panse dimoun dan sa pei lib pour dir sa ki i panse. Me prezan, lekel platform i available pour li, pour li kapab eksprim li. Petet limitasyon pour kelken, group, lorganizasyon, lasosyasyon, fer pase son mesaz, pour ganny hinder par mwayen pase. Si SBC pa le pase, lezot zournal pa le pase, son sel rekour se petet al lo medya sosyal. So, mwan mon krwar hindrance se senpleman le mwayen pour pas kominikasyon, me drwa pas ou lenformasyon i la. Mon pa war limitasyon ladan. Sa i mon pwennvi. Savedir si enn pa pase, ou a ganny en zournal, ou a ganny en lot keksoz. Wi, me menm si tou dimoun pa pase, ou annan rekour a rezo sosyal. So, sa lalit pour ganny kouvertir, ouswa pour transmet ou mesaz a lafors ki ou le, pou tou depan lo platform ki ou gannyen e platform ki available. Ou konpran? E napa bokou platform Mahé lo lakel dimoun i kapab sort of transfer son lenformasyon ki i le, mannyer li oule. I annan sa limitasyon. E Msye Chao, eski ou antan ki ansyen politisyen dan bann lannen 80, 90 koumsa, ou ti'n voudre annan sa kalite posibilite pour ou eksprimen sa letan koumsa? Ki mannyer ou vwar? Ki freedom of expression, parey nou ti ete toultan, in fini. Ozordi, nou annan social media. Dan social media, i annan preski tou popilasyon Sesel antye ki pe lir, pe met komanter, pe fer zot lopinyon. i plis ki en zournal. Parski zournal ou bezwen al laboutik al aste. Si ou ekrir en keksoz, sa editer i dir ou, i pa pou met ou zafer. Olye la, sa madanm ki'n aranz sa bann landrwa la, mon war li lo social media pe tik bann keksoz. Tou dimoun pe vreman tyeke. Sa, mwan, mon ti en gran kritik zafer montre Kreol dan lekol. Lo senp rezon ki mon krwar pour dir nou devret pe aprann Angle, apre si ou le nou kapab aprann Kreol. Me selman la prezan mon fini realize pour dir en blessing in disguise, parski social media mannyer in devlope avek, akoz sa Kreol ki dimoun in nobou kapab vreman pe ekrir kantite keksoz dan social media. E prezan, koumsa freedom of the press in ete. Nou pa devret, nou kapab ferm tou zournal, in fact, tou zournal in fermen. Apard ki Nasyon. E Nasyon, nou konnen i limite akoz en government mouthpiece. Me selman, napa. Me lopinyon i fannen partou. Parski SBC li menm, i fer reference avek social media pour li fer son rapor lo la, si ou gete, ou konpran? So, nou bezwen sanz nou lopinyon lo ki mannyer freedom of expression i marse. Mwan, mon krwar konman la, nou annan total freedom of expression. Wi, me selman, ler nou gete, par egzanp, pour nou fer sa progranm la, nou fer fas avek problenm dimoun ki pa le, ki per pour zot vini, pour eksprim zot libreman isi Sesel. Ki mannyer dan sa letan kot nou ete, dimoun i ankor pe per pour eksprim zot? Akoz lo rezo sosyal, i fasil, ou kasyet deryer profile, deryer dimoun. Ler pour vin la, pour vin ekspoz ou lide, i pli difisil. Ou krwar nou ankor parey? Mwan, mon krwar i annan de problenm sa. Enn historical, se ki dimoun in, a lepok ti per met zot lopinyon. Ben, mon krwar la, konman la ki arive, se ki pour bokou dimoun, lenformasyon ki annan, knowledge ki annan lo keksoz, i pa asire si sa is the right one. Parski social media, it's a kind of, konmsi sakenn i met sa ki pour li. Par egzanp, ou dir li vini lo en medium parey SBC, kelkepar, pour koz lo en keksoz, i dir, mon pa le pas enbesil devan dimoun, so alor i pa oule vini. Wi. Selman, selman, si, sorry, en. Annou get li dan sa konteks byen. Freedom of expression, freedom of speech, freedom of the press, nou kapab kategoriz li konman trwa keksoz. In evolye, nou dakor, me son evolisyon in lekel? Sa ki ekri, sa ki lir nouvel, ouswa sa ki dir, donn lenformasyon pour pase? Ou pe koz lo social media, Msye Chow. Dizon, Rasen, li pa konn, i napa en telefonn, i annan en telefonn tors li. Savedir napa nanryen ki pe gannyen lo internet, lo WhatsApp, lo nanryen li. Dizon nou annan apepre 25% nou popilasyon ki pe servi sa telefonn, ki pa pe servi social media, ouswa menm ou'n tann en bon pe dimoun i dir ek ou koumsa pour dir, be mwan, kan mon annan mon telefonn touch, mon pa pe servi social media, mon pa lo Facebook, mon pa lo nanryen. Me kestyon ki'n poze se ki, ler tou dimoun i ganny sa egalite de sans pour li eksprim son lekor, eski i annan sa liberte pour fer sa? I fer mon mazin nou gouvernman. Mon kontan koz lo sa gouvernman ozordi la, akoz mon mazin li dan lopozisyon kot zot ti dir, nou rapel sa gran lensidan le 3 Oktob. Sa gran lensidan le 3 Oktob ti zisteman pour lager kont laliberte lekspresyon. E mon soke ler ou dir mwan dimoun i ankor per, malgre ki sa, be petet si sa boug i per, i per son, zot ti pe lager pour. Wi, se sa, pour. E si pe lager pour, e ozordi sa menm dimoun ki ti pe lager li o pouvwar, then nou lafreyer sipoze sorti. So i en leskiz, ouswa mon pa kapab, ouswa i en leskiz, ouswa mon pa anvi partisipe. Apre Sesel, ki kalite lenformasyon ki ou pou donnen, ki ou kekfwa ou pa konnen pour dir, be mon pa pou ganny anmennen ankour, mon pa pou ganny viktimize, pou ganny bann keksoz mal ki pou arive, be selman in terms of letan ou pe donn sa lenformasyon, eski ou ase entelizan enough pour pa met ou lekor dan problenm? OK, Msye Ernesta. Wi, mon pa krwar dimoun i per, mwan. Mon pa krwar ditou. Sa issue lafreyer. Ki'n arive, a mon avi, se devlopman sosyal in al en vites, endividi as part of society, konman en social being, in al pli dousman. In the sense kot evolisyon teknolozi in sirpas evolisyon zonm li menm. So, ki arive, dimoun pa per koze li. I le, i refrain from koz an piblik. Wi. Akoz konmela, letan ou fer lopinyon piblik, i annan en backlash. An byen, an mal, gos, drwat, anba, anler, there will be a backlash. E bann dimoun ki vin koz an piblik e does not care about reaksyon piblik, son lapo i epe li. Me lamazorite dimoun pa kapab pran sa backlash. Zot pran li emosyonnel, zot pran li personnel. E zot pa'n pare. Letan ou dir, nou annan drwa eksprim nou mannyer nou le. Be nou annan drwa dir sa ki nou le. Be prezan, ler ou fini dir sa ki ou le, sa lot dimoun osi annan drwa sa ki i le. Ou bezwen aksepte son lopinyon, sirtou letan i vize ver ou. Wi. So, bokou nou pa kapab pran sa, nou pa kapab viv avek sa. E mon krwar sa retisans ki fer dimoun pa tro tro le koz an piblik, ouswa devan kamera. Apre selman, mon krwar i normal pour nou realize pour dir tou dimoun i annan en leskelet dan son cupboard. I annan dimoun i anvi dir en keksoz, petet i annan en bon lopinyon lo en keksoz, me pa oule dir akoz i per pour dir zot a met son leskelet deor. Ou konpran mwan? Wi. Sa osi. E eski Lasanble Nasyonal, par lefet ki zot ki vot bidze, i kapab kontrol laliberte lekspresyon? Si pa kontan en reportaz, ki mannyer ou'n devye sa reportaz, koup ou bidze? OK. Si mon pran sa pwen, i enteresan sa. Laliberte lekspresyon pa sipoze annan limit, ziska ler mon santi, akoz i dir ou drwa i aret kot pour mwan i konmanse. Laliberte lekspresyon pa sipoze pe vin, mon konpran kote ou pwen pe ale, an vi ki mon ki vot ou bidze, me Lasanble Nasyonal pa vot bidze Telesesel li. I pa vot bidze Pure FM li. I pa vot okenn bidze bann lezot private press li. Me sa bann private press i donn ou exactly the same information ki Lasanble. Now, sanmenm sa ki mon pe esey dir ou. Ler ou'n vin dan en sistenm kot li ti annan state television ki apel SBC, ou ti pe dir, non, sa pa SBC, sa televizyon Leta, whatever name ki ou donn li pour rezon politik. Byensir, la lo SBC ou annan board, lo SBC ou annan CEO, lo SBC i pe ganny subsidize par gouvernman, ou pou dir, mon pou dir human nature, se ki mon per mon boss ki pe donn mwan sa larzan. Me li sa boss i dir ou non, mon pou donn ou 50 milyon, freedom of speech ou annan pou fer. Me selman letan ou al interview Robert Ernesta pour 2 erdtan, sa boug ki'n donn ou larzan i mont lo televizyon i dir ou, koumsa, akoz ou pe interview Robert Ernesta? Fodre arete sa bann kalite interview ki ou pe fer. Then ou pe dir, be, mon sef pe servi de pwa de mezir. OK? So, i napa nanryen pour fer avek ki mannyer lapres i opere sa. I annan pour fer avek mindset, lafreyer ki akoz li ki pe met manze lo mon latab, in dir mwan mon free. Be ler ou free, ou free, ou kapab interview, prezan, ou kapab interview Msye Ernesta, kantite letan ki ou le, 15 minit, 50 minit, ou interview li zis pour 2 minit. Be li war problenm ek sa. Me pour retourn ou pwen, si Lasanble i entervenir, zot annan kontrol. Zot in pran Channel 2 pour zot, zot pe fer sa ki zot le, toulezour zot progranm lo la. E nou, konbyen dimoun ki gete, konbyen pe pa gete, konbyen i kout SBC pour pas sa progranm, so zot annan kontrol. Annou pa fer ilizyon. Msye Chao, eski nou devret retransmet antye tou sa bann deba lo televizyon kot i dir tir en E dan bot, razoute, met antye, ou menm par egzanp, Lanmerik i annan osi sa posibilite pour donn lakour lazistis, pour war ki pe pase, ki bann case i annan. E eski i devret reste zis pour enn, ou eski nou retir sa politik, nou... Well, lo kestyon, i dir, Lasanble ek Lakour i diferan. Parski Lakour i annan keksoz ki kapab pase konman levidans an kour, me si i ganny anmennen dan lezot landrwa, i kapab afekte sa dimoun. Ou konpran mwan? Me selman Lasanble, enteresan zistwar i devlope. Ler nou ti pe fer Konstitisyon, Msye René ti deside, akoz lo premye diskisyon Konstitisyon ti fer an prive. Apre, zot ti ganny boycott, sepa kwa, ti fer referendum, pa ti ganny ase vot. Prezan li ti vini, ti dir, "Be, oke, be la prezan nou pou fer li ouver, met lo televizyon, tou dimoun a war diskisyon." Ler Konstitisyon fini fer, nou'n fer eleksyon nouvo Lasanble, prezan nouvo Lasanble, mon ti ladan. Nouvo Lasanble i dir, be nou pou kontinyen broadcast parey ti fer dan Konstitisyon. Konmans broadcast, wi. Selman, bon, erezman, mwan, mon ti, mon pa konnen si se en lespri, mon ti met en mosyon ki nou devret annan en komite Lasanble pour diskit zafer lenformasyon, pran sarz lenformasyon pour fer sir lenformasyon i al byen kot bann dimoun. Tou dimoun ti dakor, zot ti met mwan chairman, sel dimoun dan lopozisyon ki ti ganny sans ganny. Zot ti met mwan chairman sa komite. Be ou konnen ki ti arive? Prezidan René alepok ti deside, OK, nou pou fer SBC vin pli endepandan, ouver. Alor, i pou rearanz board, ti met en dimoun lopozisyon lo board. Sa dimoun lopozisyon ankor en top politisyen konmela. Apre nou dan Lasanble, nou ganny en soz, i dir zot le board, i oule vin, en de bann dimoun board le vin diskit ek nou lo sa zafer broadcast live Lasanble. E sa dimoun i dir, be nou, nou pa krwar en bon lide broadcast live Lasanble, akoz dimoun i kapab dir nenport keksoz. Alor, les SBC prepar en progranm pour mete. Be ou konnen lekel ki ti opoz sa? Tou bann manm SPPF. Akoz zot ti anvi dimoun tande ki zot pe dir, konpran mwan? E sa dimoun i top dan Lasanble konmela ki ti vin fer sa propozisyon, mon ti reste sezi konmsi. Me larealite, pli bon keksoz ki kapab pase, se Lasanble i open. Warts and all. Si ou pa kontan sa ki sa boug dir, si i annan en keksoz avek freedom of expression, i donn ou loportinite pour pas pour en enbesil. Ki si napa sa freedom of expression, personn pa pou konpran. Sa ki nou pa realize. Wi, me selman, Msye Chow, ou realize pour dir dan Lasanble, an vi ki zot pe ganny televizyon, zot pe ganny kantite airtime, zot osi pe fer politik. Wi. Savedir nou directly annan politik dan nou pei, dan Lasanble en pti pe. Non, me Lasanble i la pour politik, li. Yes, one moment. Me selman, eski ou konnen osi pour dir Lasanble i annan immunity? Savedir sa manm i ganny drwa dir sa ki li i anvi laba andan. E letan ou ganny drwa dir sa ki ou anvi, ki mon neseserman deor, mon kapab dir Gracien en keksoz ki i kapab pourswiv mwan, tandis ki dan Lasanble nou kapab koz lo menm keksoz, me ou pe broadcast sa live. E eski, once again, eski SBC in deza fer en survey, lekel dimoun ki get Lasanble, manrmay zenn, adilt, ki lenfliyans ki nou pe anmennen? Nou bezwen balanse. Nou pa kapab sanze, selman reste parey. Wi, me selman, i annan keksoz ki nou'n mete dan Konstitisyon pour dir si ou, en dimoun in defame ou dan Lasanble, ou annan drwa demann Speaker pour al, Speaker, Speaker, i, non, non, mon pwen, selman dimoun pa demann Speaker pour zot al koze Lasanble. Wi, i demann Speaker pour ekri. Mon pwen pa sa. Mon pwen se ki ou'n fini dir akoz i live. Damage is done. Non, me in fini dir wi, me selman ou annan drwa reponn. Wi, nou pe koz lo ledikasyon la. Si ou ti pourswiv sa dimoun pour difamasyon, ti pou menm zafer. Non, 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 non. Nou pa pe koz lo difamasyon la. Ki nou pe koze, se ki mon pe esey dir ou, mon pe dir ou koumsa, ler ou pas en, la parey la, ou pe pas en progranm, se sa progranm ti live. Napa editing, napa nanryen. La, dizon nou dan Lasanble la, mwan mon'n al dir ou en keksoz an mal. Lasanble in fini broadcast, i annan sa piti 14 an, 12 an pe gete laba lo televizyon, dan vakans li. In fini war. I pa ni pe mazin al anmenn ankour, al anmenn nanryen, i pe dir, be, dan Lasanble, vwala sa ki pe pase. I krwar lo semen osi i kapab fer sa. So nou bezwen gete ki mesaz nou pe anvoye. Mon pa pe dir, mon pa pe dir pa pas Lasanble. Sorry, ou pa kapab servi sa argiman. Si ou piti pas en landrwa kot en dimoun pe zoure, sa ve dir sa piti pou vin en move piti. Lo sa size ki, non, non, pa neseserman, selman i annan ka. Msye Ernesta, wi. Eski laliberte dekspresyon se obligatwarman donn laparol lopozisyon? Akoz gouvernman i annan tou sa, donn laparol tou dimoun. Tou dimoun, wi. Donn laparol tou dimoun. Me selman i annan serten realite ki nou pa oule viv avek, ouswa nou refize pour viv avek. En dimoun i fer politik. Ou konnen akoz? Pour letan i vin o pouvwar, i enplimant son polisi. It's as simple as that. So, nou kapab dezagree, ouswa pa kontan, ouswa fristre par lafason ki en group politisyen ki o pouvwar i fer keksoz. Be sa lademokrasi ki permet li fer. Nou bezwen osi aksepte sa. So, be si sa keksoz ki i fer pa popiler, i pou perdi eleksyon next time. I pou perdi eleksyon. That's the way it is. Kanmenm, kanmenm. Me selman, annou, mon pa konnen mwan. Kekfwa akoz mon pa en politisyen, wi. Akoz mwan, mon en dimoun ki'n travay konman en volonter, mwan. Mon konsider mwan konman en volonter pandan plis ki 30 an. E mon pa tro kontan dimoun osi anbet mwan. Mon a dir ou en keksoz. Si ou, sak keksoz ki ou pe fer, ou pe mazin ou eleksyon, i kapab at the detrimental of lezot dimoun, then you're doing something wrong. Now, si ou pe fer keksoz in terms, nou pe koz lo medya la, non. Ou pe kontrol everything on media, ou. Sesel, nou civil society, zot pa ankor devlope akoz mwan, mon en dimoun, mon faver lobby groups, mwan. Dan lemonn antye, se sa ki egziste, ki fer politisyen, fer gouvernman bouze, se bann lobbyist. Sesel nou napa, mon krwar i annan en semen pour sey lans bann lobbyist, me selman in ganny Sesel nou napa lobbyist. Sa menm pei, nou napa lobbyist. Nou napa lobbyist organize. Vwala, mon zanmi, be letan mon pe koz ou lobbyist, mon pe koz ou en lobbyist organize. Wi, lobbyist Sesel i annan. Now, si ou sipoze donn politisyen lopozisyon pour li koze, san ki ou kapab envit en civil servant, ouswa ou kapab envit NGOs, bann dimoun koumsa, nou problenm se ki Seselwa li, en ler, nou anvi tann sa, non. Si lopozisyon ki'n monte, alors nou konnen pour dir taler gouvernman pou reponn. E li gouvernman i ale reponn menm li. Dakor. Ler gouvernman i koze, lopozisyon i ale i reponn, e bann dimoun ordiner ki fer li, i reste dan milye, i ekout sa de dimoun kot i koze la. So, i vin en pe problematik. Non, non, me selman, dimoun i vote, sa ki enportan. Dakor, dakor. Konmsi i en size vreman enteresan, nou kapab debat ankor bokou pli lontan lo la. Nou bouz lo nou trwazyenm size ki konsern desizyon lapolis pour donn en lamann legliz pour rasanbleman ilegal dan COVID. E sa se par rapor a sa lensidan ki ti arive kot legliz Bel Ombre. E eski sa ti en legzanp ki lapolis i ti anvi montre konmsi nesesite respekte lalwa? OK. Mon lopinyon lo la, mon pou fer li very short. Mersi. Annou dir pour dir en nouvo realite i tap ou, e ou kekfwa ou pa'n train pour sa nouvo realite, en sel kou, bann dimoun i vini, dir ou koumsa, baze lo ou travay la, i annan sa, sa, sa pour ou fer. Ou en imen, ou pa'n abitye viv koumsa. Alor, i normal pour ki par ler, dan pe fer ou louvraz, dan sa nouvo realite, dan nouvo sirkonstans, ki ou en imen, ou pou kapab, i annan de ka ki si ou'n met ou lespri ladan, ou fer li byen, i annan de ka kot ou'n fatige, ou deza annan problenm fanmir, lot, lot. Alor, ou annan en pti pe lese fer. Me mwan, mon plis ki krwar pour dir sa zafer ki'n arive kot legliz Bel Ombre, i plito senbolik. Senbolik dan lesans ki mon'n fer sa laba pour ki ava anpes lezot bouze dan sa direksyon. Anmenmtan selman nou pe dir, akoz mon konnen i annan ki kapab pa dakor ek mwan, kot i annan bokou dimoun lo lans, dimoun i annan son drwa pour garde, i annan son drwa pour isi, me selman a sa moman ki sa in arive la, zis sa bann lapolis menm ki kapab dir ou ki zot ti pe fer, akoz zot in al kot sa pret pour ki... Msye Thiaw, me selman, ou pa kapab les lapolis swazir ki lalwa i pou enplimante, ki pa pou enplimante. Parski sansan ou pou vin en viktim. Sa lapolis in fer sa ki i devret fer, parski lalwa ki dir. Me lalwa ki mal. Lalwa, sa lalwa i kont Konstitisyon. Konstitisyon i dir ou, ou annan en bann laliberte, en bann freedoms, mouvman par egzanp, bann keksoz koumsa. Napa okenn lalwa ki kapab fer ki al kont sa. Sa i drwa fondamantal sa. Me selman ki'n arive, zot in servi en vye lalwa pour ki apel Public Health Act. Public Health Act ti fer pour pran aksyon lo en dimoun ki in malad e kapab afekte lezot dimoun. Alor, i restrain son freedom pour li pa al afekte bann lezot dimoun. Selman ler COVID in vini, ki en kantite pei in fer, se ki prezan i dir be COVID i kapab sirkile. Prezan dimoun ki pa malad i ganny perdi son laliberte. Me nou dan nou Konstitisyon, nou'n kree en laranzman ki mannyer pour fer sa. Konstitisyon i dir si i annan keksoz ki kapab afekte dimoun ki nou le limit zot bann freedom, nou devret deklar leta dirzans. Premye keksoz ki ti arive dan Leta Lanmerik laba, letan bann zafer COVID, sa gouverner deklar leta dirzans pour li kapab met sa bann regilasyon ki kontrol laliberte dimoun pour sa rezon. Be nou zanmen nou'n fer sa, non. OK. Nou devret deklar en leta dirzans, aprezan enplimant sa lalwa. Msye Ernesta, ti a legzanp? Non, pa war li koumsa, mwan. Mon pa konnen akoz dimoun i soke. Mon pa konn detay. Be si anba lalwa, sa polisye ki'n pran aksyon, in pran li an akor ek lalwa, i byen. Napa nanryen. Yeah. I pa devret vin en issue. Se lalwa ki mal. Lalwa sa, zot al diskite lot nivo, sa zofisye in fer son louvraz. Wi, me dimoun i vin santimantal. Akoz drwa konsyans, akoz larelizyon, nou dan en pei 98% kretyen. Be pret, levek, kardinal, lepap, si in kas lalwa, in kas lalwa. Wi. Sa polisye i pran aksyon ek li. Mon war li senp koumsa, mwan. Eski nou swazir ki lalwa nou enplimante? Mon pe fer referans, par egzanp, bann lanterman. OK, kot nou'n vwar lo rezo sosyal e ki nou ti konnen, nou ti konpran davans ki serten lanterman pou annan en rasanbleman. Rezo sosyal, Racine, i servi tou lopinyon, i avans azanda sa dimoun ki pe lans sa lopinyon. Rezo sosyal osi parey. Mon war bann zafer lo rezo sosyal. Be tou lanterman ki ou ekspekte lapolis fer, met kordon dan simityer? Sa issue rezo sosyal, i enn mon bon dalon, dan legliz, i ti within the law. Ler i ariv simityer, vwala, tou dimoun in vini, in vin en gof. Prezan, eski nou blanm lapolis? Eski lapolis i annan resours pour sak lanterman kontrol kot legliz, apre met kordon dan simityer, pour fer sir i napa? I zis parey largiman sa pret lo televizyon, i dir dimoun ti dan legliz, zot ti kit distans sosyal. Be mwan osi, si mon kot bann lakaz i ase gran, mon kapab anmenn 30 dimoun, dir zot kit distans sosyal, be i kont lalwa. Be mon a demann Msye Chao, eski ou santi petet ki atraver COVID, legliz in ganny en pe plis restren lo son bann drwa? Akoz si ou pou get, ou pran avyon, ou asiz obor dimoun. Ou pran bis, ou asiz obor dimoun. Wi, me sa ki pli enportan avek legliz ki'n arive, drwa konsyans, savedir pour practice relizyon, i en drwa fondamantal. Se sa. Non, me napa drwa ki'n ganny garde, ki'n ganny soz, Msye Chao. Practice ou larelizyon, ou kapab fer nenport landrwa. Non, be ou kapab fer, pa akoz ou pa kapab fer dan ou legliz. Pa dir mwan sa. Ou fer. Ou bezwen fer dan ou legliz, mon fer mon legliz, mon fer ladan, ou defann mwan, dir mon fer dan lezot landrwa. Selman zis, sa pa fer sans argiman, zis pour nou. Sa per i bezwen fer dan son legliz, sa bann dimoun ki vin priye, i vin dan sa legliz. Donn mwan en minit. Hold on en kou. Prezan ki arive, se ki nou, ki nou'n fer, nou'n met en problenm lo en gard pour li polis en drwa fondamantal ki en dimoun i annan. Ou pa kapab al priye dan en legliz avek nenport ler, parski legliz in ferm son laport. Selman ou antre dan en supermarket, i annan 200 dimoun, 150 dimoun, ou kapab marse al soz. Wi, wi, menm si petet sa zafer pa dir ou koumsa pa priye, zis i pe dir ou pa al legliz. Non, i pa oule ou priye. Parski si i ferm legliz, ou pa kapab priye. Non, non, se sa ki nou pe dir. Ler en lalwa ti sorti, ti dir ferm kazino, ferm legliz, ferm bar, ferm tou. Zot in fermen zot. Me selman, le problenm se ki nou pe dir, i zis parey sa. Mon a donn ou en legzanp en pe pli, kekfwa dimoun a konpran pli byen. Tou drayver i sipoze met seat belt. Si ou pa met seat belt, ou ganny en fine 200 roupi. Now, letan ou get kantite drayver ki pa menm met son seat belt, si vreman gard ti pe fer son travay parey i devret fer, ti'n anmas en ta larzan e drayver ti'n mizer. En legzanp. COVID in vini konman en nouvo keksoz dan nou lavi. Lo lans ou pase Baie Lazare, Anse Royale, pa konnen ki ou fer ek dimoun. Me selman ou war sa gard in al Bel Ombre li. Se sa ki mon'n dir ou lo komansman. Kekfwa li i konnen pour dir i an deor son kontrol, me selman in fer sa aksyon pour dir avek zot, gete, we mean business, nou pa kapab kontrol partou, nou napa ase mendev, me selman sa mon pe donn zot en legzanp pour dir, nou, ozordi mon ti pou al kot legliz Anglikan, mon ti pou al kot legliz Katolik, mon ti pou al kot Islam la, Muslim laba, demen mon pou al lo lans, still letan i al lo lans, ki pou fer, i pou aret, i annan 60 dimoun pa dan mas. I annan zis de loto ek li. Koman i pou met sa 60 dimoun, ouswa i pou fine zot la? I annan in ganny sans in taye, so in vin en pti pe konfizyon. Wi, me selman larelizyon i en drwa fondamantal pour ou obzerve. Legliz in fer pour dimoun obzerv larelizyon. Ou pa kapab fer ferm legliz, anpes dimoun practice son drwa fondamantal avek en lalwa COVID. Si ou al kot STC, savedir ou kapab al kot Selman i dir ou, ki tou laboutik ouver, as long ki dimoun i mars ek mask. Akoz ou pa dir ek legliz, ki son legliz ouver, as long ki tou dimoun i annan mask? Non, me drwa fondamantal, nou pa kapab pran tou keksoz drwa fondamantal. Tou keksoz i drwa fondamantal. Si ou napa sa, ou pa kapab fer nanryen, me sa menm, si ou al deor la, gard bago andan, ou napa drwa. Tou lalwa i drwa fondamantal. Non, non. Me mon annan drwa pa bwar mask, mon annan drwa pa met mask, i mon drwa sa. Mon kapab reklanm sa, i mon drwa. Apre, lapolis, li, i vini, i pran son aksyon. I pa ou drwa pa met mask. En lalwa i kapab met en kondisyon ki mannyer pour marse an piblik. Me selman i pa kapab anpes ou marse. Konpran mwan? Me i pa kapab fer sa dan nenport sirkonstans, i bezwen fer sa zis an sirkonstans. Zis avan nou fini lo la. Sa i en keksoz ki nou bezwen diskite lo SBC ankor, sa drwa fondamantal la. Non, i annan ankor restriksyon ki'n tire la. 30 drwa fondamantal. I annan ankor restriksyon ki'n tire la. Si lapolis pa ti pe kapab degaz sa kantite lasasen la, sa kantite bar in ouver, restoran in ouver, i pou pli pir ankor, zot pa pou kapab. Me selman ki nou dir, se ki at random, zot in fer enn de zes pour prouve pour dir zot around, zot la. Mon, sa i mon pwen. Non, be ou pa kapab diskit lo la, parski dan lepok parti inik, lapolis ti kapab pase, ti bat dimoun, mont se, non, i menm zafer. Zisteman, ou pa pe ganny bate, me ou pe pran ou laliberte. Se pour sa ki nou'n met drwa fondamantal dan Konstitisyon. Pour anpes sa bann keksoz arive ankor. Msye Thiaw, zisteman, pour dir, be eski COVID in fer ki lapolis in vin pli profesyonnel, ou se dimoun ki pe respekte? Msye Ernest la, ou ki'n dan lapolis. Non, mon dan lapolis, me selman le pwen i reste. Mwan, mon annan en konsern, mwan, avek sa zafer lapolis. Ou konnen, avek medya sosyal e tou, konmela tou dimoun i anba mikroskop. Tou dimoun i anba mikroskop. Ki normal, sa napa problenm ek sa. Be selman, lapolis i vini fer son louvraz. Nou pa kapab zis sort of detri sa, mannyer mon apel li, sa lenstitisyon ki nou le i protez nou. Nou le lapolis i protez nou. Nou tou nou le, nou tou nou konplent lapolis i bezwen protez nou. Dapre lalwa. Dapre lalwa. Dapre lalwa. Me selman, letan sa en dimoun i met en keksoz lo medya sosyal, lapolis pe bat isi, lapolis pe. En kote zistwar sa. Akoz li met sa bout ki dan son lentere. Ou sezi? So, lapolis osi, dan sa moman, i bezwen refer son bann SOP, revwar son fason operate. Eski i bezwen donn lezot polisye body cam? Pour fer sir pour dir nou kouver the whole story, nou pa ganny zis en bout zistwar. So, sa deba pou kontinyen. Ou sezi? Me selman avek sa sitiasyon COVID, in montre pour dir i annan en ta keksoz pour fer. Partou, lapolis osi i annan en ta louvraz pour fer. Ou konpran? Mon pa pe dir i pa'n kapab fer lapolis pli profesyonnel akoz zot annan mwens letan pour train. Zot overload louvraz. So, be selman in montre pour dir i annan en ta keksoz pour fer, ta louvraz. O be, sa pa en problenm lapolis, sa. Sa en problenm sa lalwa. Lapolis in fer son louvraz, parski en keksoz ki nou pa realize, nou annan 25, se pa 30 drwa fondamantal. Ler ou get tou sa la ansanm, ou konnen ki i dir? Tou dimoun, pa sitwayen, tou dimoun i annan drwa fer nenport keksoz, eksepte sa ki en lalwa i defann li fer. OK? Selman ou pa kapab fer en lalwa ki al kont sa drwa fondamantal sa dimoun i annan. Eksepte dan en sirkonstans kot ou bezwen protez lezot dimoun dan sosyete, sa par egzanp, i annan katastrof i arive, ou fer en curfew, keksoz koumsa, anba state of emergency. Me selman sa sirkonstans kot ler zot in fer regilasyon, zot pa'n port atansyon pour dir drwa konsyans pour nou al priye, ou devret nou bout al priye. Fer sir ou gard ou distans, me mask se pa keksoz, me pa ferm legliz. Sa per i vini dir nou legliz i lock. Ki mannyer legliz i kapab lock? Msye Kishna, eski lapolis i pli, ou in amelyore, en pe pli strik? Mon pou reste on the fence lo la. Akoz enn, mon osi konsyan pour dir sa sitiasyon i nouvo, akoz parey mon'n dir ki zanmen lapolis in deza dan son lavi pour ale pour dir dimoun pa ganny drwa al lo lans. So i nouvo pour li. Me selman zot in ganny bokou leson pour aprann. Akoz la ou bezwen realize pour dir tanzantan Komisyoner Lasante i kapab monte, met en restriksyon, retire. So in fini konpran pour dir ler mon pou ariv kot sa restoran, sa bann restriksyon ki ti'n mete, mon'n deza annan en lide lo la mannyer i fonksyonnen. So i pa pou kapab ale letan i war sa owner in ganny drwa annan zis 60 dimoun, pa pe met mask, i kontinyen vir son ledo i ale. In ganny bokou leson pour aprann, e letan mon pe get zot, mon krwar zot pe train en pe ek sa zafer COVID osi, e apre ki mon pe dir se ki minis, bann lapolis, si zot le vin pli profesyonnel dan sa COVID la, se ki zot bezwen travay bokou ek Minister Lasante. Pa neseserman ki mwan, akoz mon en gard, letan mon ariv laba, mon pa asire ki desizyon mon pou pran, alors mon telefonn mon sef anba pour dir li, be non, be ou kapab telefonn Dokter Gedeon, dir li, be la mon annan en sitiasyon COVID la. Ou krwar sa i sitan, sa dimoun in sitan kas lalwa. Menm sa dokter, akoz li ki pe met sa bann restriksyon, i kapab donn ou en lide. Be nou, nou dir non, let's stick to the book, akoz li ki mon sef, alors li ki bezwen donn mwan tou direktiv. Be sanmenm sa ki mal. Si, en legzanp, si kekfwa sa zofisye ti'n kontakte Dokter Gedeon, kot sa legliz, kekfwa ti kapab napa sa lensidan, dokter ti a dir, be get sitiasyon, be li in pran baze lo son training ki'n gannyen. Voilà. So, non, me selman sa mon pa dakor, parski ou pa kapab. Le mot de la fin, Msye Chao, akoz tou pe konmans arive. Bon, donn nou le mot de la fin. OK. Dokter Gedeon, Dokter Gedeon in aplik en lalwa ki egziste, ki dan en fason ki pa ti devret aplik li koumsa. Sel fason ti devret dir ek Prezidan, deklar en leta dirzans pour mwan nobou kapab aplik sa bann zafer. Dakor. Ek sa lalwa. Sa ki zot pa'n fer, wa. OK. Me leta dirzans, konbyen letan ti pou ale? Msye Ernesta. Non, me problenm lapolis. Leta dirzans, Konstitisyon i dir ou, ou pa annan drwa al plis ki 90 zour. Me COVID pou al 900 zour. Ou a repete. Wi, Msye Ernesta. Bon, donn nou dernyen mo. Wi, dernyen mo. Non, me problenm, issue ki lapolis pe face avek, ganny face avek la, i retisans. Dimoun i ankoler, pa pe zot al lo lans. Dimoun i ankoler, pa pe zot al diskour. Egzakteman. Sa problenm lapolis, i sa dimoun pe afront zot. Sa i son pli gran defi. Dakor. Napa nanryen avek lalwa, dimoun pe afront zot. OK. Akoz Voilà. dimoun pe war zot konman en baryer dan zot lavi normal. Dakor. Me OK, bon, nou'n ariv a lafen, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E mon remersye nou trwa partisipan ki'n ganny sa kouraz pour zot vin la. E Msye Christian Louise, mersi bokou pour vini. Mersi. Msye Paul Chao, mersi bokou pour vini. E Msye Robert Ernesta, mersi bokou. Fot espere ki sa progranm, donk, in enteres zot. E mon profit ankor sa lokazyon pour envit bann madanm. Zot osi, zot kapab annan bann bon lide pour zot vin partisipe. E osi tou bann dimoun, akoz sa progranm ki SBC in kree sa platform, se pour vin eksprim zot, donn zot lopinyon. E vwala, ziska ki nou rezwenn laprosenn fwa, mon dir zot bonswar.